So, wo bin ich jetzt? Da, wenn du mal stirbst, dann spawnen sie woanders hin. Du, geh, hinterstehen. Wollt meinen Drink genießen. Do you know who you're fucking with? So, pass auf, ich muss jetzt in die Richtung. Lebt der so? Ja, der Typ. Du, geh, Mann. Schrei wieder nicht. Außer er kriegt einen dritten Jahr. Noch einen Grund zum Blären. Over here! Wer? Thank God. Teresa. Mich I'm a police officer. I've been locked in the cell for 2 days without food or water. Except for a few, everyone on the force was out trying to restore order. And that's when the rascals came. They wanted somewhere safe, so they took the station. Will you help me get out of here? Sure. Thank you. Here, take this key and put it into the control panel on the wall. Every cell door will open. From here on out, I can take care of myself. Eingekerkertes Leben. Pass auf, ich helf ihm schnell. Weil ich grad da bin, gell? Du, so mal, bist du brav? Wahrscheinlich nicht. Sag ich mal. Was ist jetzt? Hat er sie umgehauen? Zerschlagen. K.o. gegangen? Noch nicht ganz. Dann braucht er mehr. Pass auf, Key hat er gesagt. Wo soll denn der sein? Etwas Gift, her damit. Die Universalaxt. Ich glaub, die ist brauchbar. Good on you. Yeah, I can take it from here. Ja, pass auf, die Dame in Schwierigkeiten. Warte mal. Polizeiknüppel. Erledige alle Punks. Was is da noch? Vorsicht, Punks in the house. I love the smell of napalm in the morning. Come on out, you coward! So, den hab ich erschlagen. Den Deppen. Ja, na, wie? Oder net? Scheiße. Der Knüppel is ausgegangen. So, bin ich da rund? Der beschwört. So, jetzt hat er mich nach oben gespawnt, jetzt hat er mich nach unten gespawnt. Ein klarer Beschiss. Ja, pass auf, da wollen wir. Not so tough now, are you? So, pass auf, out of ammo, aber nimm die mit. So, die Dame in Schwierigkeiten, wo is die? Come on. Prügel kriegst. Das hat sie verdient. Come on, zeig dich. Traut sich nix. Kniescheiben. Das hilft schon. Time to fuck you up. Könnte wieder mal nach hinten losgehen. Alter, das süffelt die weg. Meine Axt. Möcht ich haben. Getting better at this. Und ein Aufstieg. Oh, tschüss, gibt en Nochschlag. So, jetzt mach ich Feuerwiderstand. Bei dem aus. Alright, you wanna dance with the devil? Aber komischerweise kann ich meine Wut nimmer aktivieren, gell? Bin ich gegangen. Und dann hammer noch einen. Mach ich auch noch gut. Ja, Mann. Hey, gut erwischt. What the hell is wrong with you? Get out! You two, go! I just tried to help. I tried. It's all right, love. We're getting you out of here. Christ, what did they do to you? I just wanna leave. I just wanna go. Fuck her, man. Bitch sold us out. Hey, come on, man. We're a team, right? We stick together. That's exactly why she shouldn't come with us. We all coulda died. She fucking lied to us. I'm not saying leave her here. Give her to the nun. Then we could head to the hotel. She made a mistake. She was trying to do the right thing. Let's just take the supplies back to the resort and get her off the island. She doesn't belong here anyway. I'll go look for the goddamn car. And what if she make another mistake? I don't think she'll be making that one again. Schön. Babe, wie schaut's denn aus? I'll wait here for you. Na, pass auf, die Quest hammer abgeschlossen. Und dann war doch noch, wart einmal. Die Nummer mit dem Insulin. Hab ich die nicht gehabt? Der Glaube versetzt Berge. Also Vorräte verteilen, ja gut. Mache mer. Solang mich voranbringt, soll mir das recht sein. Let me know when it's over. Howard. Can I ask a favor? We were attacked by the infected last night. I managed to get away, but I don't know what happened to my family. If they survived, they probably don't know I'm still alive. Could you help me let them know that I'm okay? I made some posters. If you can put them up around town, maybe someone I know will see them. Poster aufhängen. Das is Wahnsinns. I can't really turn you down now, can I? Put my poster all around town, and maybe they'll be able to find me. Did you get those posters up? Please don't let them suffer any longer. Have you found the tools?